Bonjour les enfants. Vous vous rappelez mon tout dernier livre solo chez Monsieur Magica? Je vous avais fait une promesse. Je vais vous lire un tout petit passage de solo chez Monsieur Magica parce que moi j'aime beaucoup lire mes histoires. Alors, écoutez bien, nous entrons dans l'univers de solo chez Monsieur Magica. La petite chatte Solo. Solo s'amuse beaucoup en cette nuit de la mi-août. La petite chatte court derrière les étoiles filantes. À toute vitesse, elle bondit, gigote, sautille, puis elle s'endort, épuisée. Un long dodo minet, rempli de beaux rêves. À son réveil, Solo a une vilaine surprise. Les nuages ont déposé leurs pattes blanches sur l'asphalte. Leurs gros ventres chatouillent les brins d'herbe et s'accrochent aux arbustes. Aujourd'hui, un brouillard épais enveloppe le paysage. Solo est de mauvaise humeur. Comment peut-elle suivre la piste de sa maman par un temps pareil? Soudain, la petite chatte entend des pas. Une silhouette dodue émerge du brouillard sans crier gare. La tête dans les nuages, Virgile Luron s'exclame. « Fu! As-tu vu mes belles dents? »« Oh, poil de mulot, tu m'as fait peur !» Son ami le marmotton retrousse ses babines. « Fait, ronfait tous les bouts de bois, que fait peu, trop fait. Mes dents font fi-poli, qu'elle brille, regarde !» Curieuse, Solo s'avance. Mais elle marche dans une flaque d'eau. Oh, c'en est trop, elle s'emporte. Virgile, on ne voit rien à 2 rats d'ici. Laisse-moi tranquille, je n'aperçois même pas le bout de ma queue. Moi, oui, il est droit comme un pied de céleri. Toi et tes affreux légumes. Caché par le brouillard, l'oreille pliée s'étire. Oh. Son museau fripé de vieux matou tigré apparaît. Il est entouré d'un halo blanc comme s'il portait la barbe. Gamin, je t'envie. Ta vue est aussi nette que celle d'un chien barbette. Tu en as de la chance, moi, je te le dis. Une voix nasillarde soupire. Je m'ennuie. Vol au vent se redresse. Son long coudoir des neiges est habillé d'un coquet nuage en forme de beigne. Loi des neiges soupire encore. Ce matin, les 4 inséparables devaient partir à la recherche de la mère de Solo. La petite avait tellement hâte de retrouver sa maman chérie. Hier, avez-vous vraiment aperçu ses beaux yeux? Enthousiaste, Loi s'écrie. Wonk, wonk! De là-haut, j'ai vu son regard vif sur une grande affiche. Une affiche comme celle que nous avions trouvée au camping, assure Virgile. Pas vrai? L'oreille pliée confirme. Ouais, les loupiaux, exactement la même, je te le dis. Mais plus grande, précise Loi, beaucoup plus grande. Solo a le cœur en fête. Et cette affiche était collée sur le mur d'une très haute maison. Oh, voilà sûrement le nouveau logis de ma maman. Et voilà, pour connaître la suite, il faut lire Solo chez Monsieur Magica. Au revoir les enfants, à la prochaine!